Tribunál Judisiáriu Primeira Instánsia Dili liuhusi despaxu ba prosesu primeiru interrogatóriu deside aplika medida prizaun preventiva ba arguidu ho inisiál DM, hanesan la'en ne'ebé tau mate nia feen AM iha munisípiu Ermera, suku Hatulia Vila. Ministériu Públiku promove arguidu mai tribunál ho krime omisídiu. Iha sala julgamentu laran, juís turnu José Gonçalves hala'o tiha identifikasaun ba arguidu, ikus mai juís deside despaxu ikus hodi aplika medida prizaun preventiva ba arguidu. Iha alegasaun ba prosesu ne'e husi parte prokuradór Ricardo Leite husu tribunál atu aplika medida prizaun preventiva ba arguidu, enkuantu husi parte defeza la iha opozisaun. Tuir informasaun ne'ebé iha, motivu arguidu tau alejadu tanba diskute malu kona-ba sira-nia oan bebé ne'ebé foin halo fulan ida. Prosesu ne'e prezide husi juís turnu José Gonçalves, Ministériu Públiku reprezenta husi prokuradór Ricardo Leite, arguidu hetan asisténsia legál husi defensór públiku Francisco Martins. Terezinha de Deus, STL News.